Nyob zoo ib tsoom niam txiv thiab ib tsoom phooj ywg nrog rau tsoom mloog txhua leej txhua tus. Hmo no kuv kuj tau pom tus tij laug Nkaj Ham kuj los tso Tsheej Muas tus tij laug sob lus uas xa tuaj mus rau Lus Faj. Tsheej Muas tij laug kuj tau tuaj hais rau Lus Faj hais tias Lus Faj tau zoo nyob tsis nyob, yus Lus Faj tseem tuaj thab thiab ces ziag no Lus Faj yeej tsis tau ib lub koob npe zoo li lawm. Thiab Tsheej Muas tus tij laug kuj tau tuaj hais tias yog Lus Faj txawj tso dab tiag ces kom Lus Faj tuaj mus tso dab rau sawv daws, los yog hais tias tso dab rau Tsheej Muas tij laug. Tsheej Muas tij laug tsis txawj tso dab tab sis mas Tsheej Muas tij laug txawj cov dab uas no ntaus nrig thiab ntaus tes taw no na yom. Yog li ntawd Tsheej Muas tij laug kuj tau xa sob lus no tuaj mus, peb sawv daws sib cog los mus mloog Tsheej Muas tus tij laug sob lus uas xa tuaj mus rau Lus Faj yom. Tus neeg paub tso dab, hmo no ntshe koj lub me pob ntseg mas yuav ntim tsis tas li los yog. Kuv twb yeej hais rau koj tias tau zoo nyob ces nyob twj ywm, tau zoo noj ces noj twj ywm. Koj tsis mloog kuv hais ne. Tam sim no mas koj lub suab lub npe mas yuav nrov ua nkaj ua nqug thoob ntiaj teb lawm. Tam tseeb koj mas nim tawm plaws tuaj saum huab saum cua no mas lub niag me qhov ncauj mas tam tseeb nim ntxi hlawv hlo ntxi hlawv hlo. Zaum no mas koj lub suab lub npe no mas tsis yog nrov mus txog txoj niag kev uas mus khwv noj khwv haus mus ua laj ua kam, mus pab kwv pab tij, ho koj lub suab npe no mas nws yuav nrov mus txog txoj niag kev uas koj paub tso dab tom tib neeg tuag no lawm. Me tub, kuv xav tias kheev lam muaj ib lub niag tsev kawm qhia lus no ces kom koj niam koj txiv koj cov kwv tij muab koj xa mus kawm hais lus kom koj paub tab me ntsis os. Hais lus li koj hais koj xwb ces nws tsis tau txwm pua pes tsawg ces ua zoo tsam ces koj mag qw os me tub. Thiab yog koj niam koj txiv thiab koj cov kwv tij lawv tseem tsis xa koj coj mus kawm hais lus ces kuv saib tom ntej no koj mus txoj kev twg ces yoov ntsuab yuav ya li le li le li le raws koj qab li os na. Ua tib neeg nyob yus txhob khav khav tias yus ntse ntse yus xav hais li cas los yus hais tau os nawb mog. Kuv saib koj mas ntse tsis ntse ob tog phem, ruam tsis ruam ob tog qhwv. Zoo li ko xwb tiag ces kuv xav tias koj nyob ces nyav av xwb os me tub Lus Faj. Ua cas kuv saib koj twb nyob xwm teb xwm chaw thiab kav, tab sis ua cas hnub no es koj tawm plaws saum huab cua no xwb mas, koj txawm hawv qhov uas pheej yuav tso dab tom tus ub tus no. Zaum no mas koj lub suab npe no mas yuav nrog nraim koj ua neej li lawm. Hnub no mas koj yuav los ua neej nyob nplam kwv nplam tij nplam neej nplam tsav, vim rau qhov nej lub zos no muaj mob muaj nkeeg ces lawv yuav xoom xaim tias koj yog tus tso dab tom lawv. Lawv muaj kev ploj kev tuag los lawv yuav tias koj ua nyuj ciab npag fa rau lawv, lawv li tuag no na yog. Kuv ntshai tsam tej thaum lawv ntshav nce nto paj hlwb ces lawv yuav xa nrig ncaws taw ua koj quaj tshis tsheej suab ces suab Hmoob los tsis yog suab Hmoob hos, suab aub los tsis yog suab aub hos, suab tsov los tsis yog suab tsov hos, ib ntsis tej lub suab ces no, tej lub suab ces los tej lub suab ces ngaug no, ces lawv muab koj ncaws ua koj nrhiav ua hav khaub hav pos mas ncho poos pos plov tshauv tawm tog ho, ua koj ya laws mus nrau tim tej tsag pob zeb tam tej tus ntoo tej ua koj qhov muag dlaj dlaj ho koj kiv kiv li li ces thaum ntawd koj ho tuag tib tug nplaig hlauv leg ces yoov ntsuab txhua txhua yam yoov mas tag zog tuaj ntsauv koj lub cev ko tuaj noj koj cov nqaij ko mas ntshe yuav lom zem li xwb lauj Lus Faj. Ua tib neeg nyob cas yuav tsis xyaum txim txiaj li os, cas pheej tawm plaws saum lub ntuj huab cua no mas txawm cia li ib qho ob qho los pheej hawv hais tias yuav tso dab tom. Cov no mas kuv hais tiag tiag rau koj lauj, Lus Faj lauj, ntxov li los ntshai koj yuav mag, peb cov kwv tij Hmoob yuav muab koj tsuj, yuav muab koj ncaws li xwb lauj. Zaum no koj txawm tias rov qab los ua neeg zoo los tsis tau li lawm os, pab koj tu siab li lawm na. Kuv hais rau koj paub os, koj heev diam npaum ko koj sim tso dab tuaj tom peb saib os. Koj tso dab tuaj peb siab ntxaij nyob rau thaiv peb tej qhov rooj, peb muab dab ntes tau, peb muab ntim rau lub lam fwj, peb rhaub kua quav kua zis hau rau koj nto tej ce fwm ces tib pliag ces koj caij tsheb tim Xuv Kuab koj tuaj txog ntua tim Npab Ia no xwb ces kuv tus no khaub tsiav no nrawm no koj taub hau xwb los mas, ntshai koj tsi na? Nim no peb twb muaj qav ntsuab los pab peb lawm na. Koj txawj tso dab los peb yeej txawj daws thiab na. Peb tsis ntshai li los. Koj mas koj tseem qhuav paub os, tso dab hab ua txawv yeej xwb os. Peb mas peb tseem paub ib cov dab nyob saum huab cua no, paub mus muab koj cov duab coj los txiav txuas, muab koj coj los muag noj muag haus ua li no. Ho hais txog ntawm kuv mas kuv tseem txawj ib cov dab nyaum dua koj cov thiab os. Kuv cov dab mas yog cov dab uas dab ntaus nrig thiab dab ncaws taw. Kuv cov no na, koj tsis ceev faj os, ncaws ntob nkaus qhov twg mas ua li no. Ho tej thaum mas kuv lub dab nrig mas ntob nkaus qhov twg mas phooj no mas ua no ntag lauj. Kuv cov dab mas thaum twg tom koj mas koj yeej qaws ob lub suab no li tiag. Kuv cov dab no mas kuv hais ncaj koj, kuv cov dab mas dab ntaus nrig hab dab ncaws taw nkaus xwb na. Koj puas xav sim na? Kuv cov dab no mas nws tuaj tsis los deb, kuv cov dab no mas nws tuaj tsis los deb tag. Kuv cov dab no mas yog koj ib sib ntsib kiag tam sim ntawd mas txawm cia li tom tam sim ntawd mas txawm yog dab ncaws taw hab dab nrig nphiv nphoov lawm xwb ntag li los. Hais koj paub na, es koj tsam no ces ib qho los kuj pab koj tu siab, ib qho los pab koj nrog koj zoo siab thiab na. Es koj twb txawj tau dab li ko lawm los siab ntev os mog, tsis ua li cas. Kawm dab li ko los twb zoo hab mas, tab sis mas ua muaj ntsis laj laj npua mob rau qhuav xwb, ho qhov nyias kawm dab li ko xwb los twb zoo hab mog. Thiab cov uas paub dab yam koj ko mas tej thaum koj ho mus tsis muaj ntsev noj, koj ho mus thov ntsev thiab mus thov roj tej lawv tsis kam muab tej no ces yus ho tau kev tso dab rau lawv ho los thov noj qhov ntsis xwb ho, ho peem yim zog qhov ko xwb ho. Tab mas qhov niag uas txoj kev uas yuav thov tuag no mas ces yuav ntau zog lawm os. Es hais koj paub na, es nej cov kwv tij uas nej nyob rau saum huab saum cua no na, nej mem txiv coj mus tham muag noj muag haus na. Lus Faj ntawd mas khav tso dab txawv yeej os, tab sis nej mas nej tso dab mus muab Lus Faj cov duab coj los muag noj muag haus na. Ua kom tiag txhob ntshai os na. Ib tug neeg zoo mas peb lam hais txoj puav coj los yuav koob yuav hmoov xwb, ho yog ib tug neeg phem li Lus Faj no ces kav tsij kom tham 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 ua kom nws tsis pom qab ua neej kiag es nws mus dai kiag hlua ua viv vias tuag pem em no cia li xwb na. Cov neeg no nws tsis muaj nuj nqis, nyob los nyob av xwb. Raws li qhov peb mloog tas los no yog Tsheej Muas tij laug Sob Lus uas xa tuaj mus rau Lus Faj hais tias yog Lus Faj heev tiag ces kom Lus Faj tso dab tuaj mus tom Tsheej Muas tij laug na yom. Tsheej Muas tij laug mas Tsheej Muas tij laug paub cov dab uas tseem heev zog Lus Faj thiab, cov dab ntawd ces yog dab ntaus nrig thiab ncaws tes taw rau Lus Faj xwb no na yom. Ces Tsheej Muas kuj hais tias cov neeg uas zoo li Lus Faj es txawj tso dab li ntawd no ces txoj sia yeej tsis ntev nyob rau hauv lub qab ntuj no no na. Es yog hais tias Lus Faj tsis txawj tiag es yog Tsheej Muas tij laug lam hais xwb no mas Lus Faj yuav tsum tawm ib sob lus tuaj mus tiv thaiv Lus Faj tus kheej na. Yog hais tias Lwm Faj tsis tuaj mus tiv thaiv Lwm Faj tus kheej no ces Tsheej Muas tij laug ua heev thiab heev ces no cov tub huab tub cua luag teb luag chaw yeej xav hais tias tej zaum Lwm Faj no yeej txawj tiag Lwm Faj thiaj li tsis tawm tuaj mus thaiv Lwm Faj tus kheej ib suab ib los li na. Ces nyob nyob Lwm Faj ho tawm tuaj mus hais hawv ib co lus zoo li ntawd xwb no ces Lwm Faj lub koob lub npe nws tsis tawm tuaj saum huab saum cua no tsis yog lub koob lub npe zoo, nws yog ib lub koob lub npe uas hawv tua neeg thiab lub koob lub npe uas tso dab paub dab tom neeg tua neeg li ntawd xwb na yom. Ces yog li ntawd peb mam li sib cog saib mus seb Lwm Faj ho yuav tawm tuaj mus teb Tsheej Muas tij laug li cas thiab nkawd cov lus uas nkawd tuaj mus no sib npav no seb ho yuav muaj li cas txuas ntxiv tom ntej no es kuv tsuas los ntsib nej li no xwb, peb mam li sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.